autotund. See on saade sulle, kui sul pole päris ükskõik, millise autoga sa sõidad. Tere, head kuulajad. Autotund alustab jälle, meil on käes 10. oktoober, kui me seda saadet salvestame. Ega me ei tea, mis päeval teie seda kuulate, aga 10. oktoobri autotund see on. Mina olen saatejuht Hans Lõugas. Tarmo Tähepõld on kaassaatejuht. Ja millest me täna räägime? Räägime kindlasti sellest, et Eestis on valminud uus eksamikorraldus, kuidas inimestele autojuhi juhtimise õigus antakse. BMW näitas oma uut 3. seeriat, väga oluline auto. Ja selgeks on saanud see rivi autodest, millest valitakse Eesti aasta auto. Mina käisin ja õppisin hästi ohutult sõitma. Ja saate teises pooles on meil, nagu Tarmo ütles, celebrity deathmatch, ehk siis tõeline duell kahe täiesti võrreldava sõiduki vahel. Mõlemal 4 ratast, üks on siis Bentley Continental GT ja teine on Suzuki Jimny. Mõlemal on 4 ratta. Maanteameti sõidu eksam on asi, mis mind üldse ei huvita, sest mul on autojuhi load olemas ja mul suva, mis nad seal välja mõtlevad, aga ma tean, et väga paljud inimesed huvitab, sest et väga paljud inimestel ei ole veel autojuhi juhtimise õigust ja see muutus on päris kardinaalne, eks? See teema huvitab inimesi sellepärast, et kõik tunnevad kedagi, kellel veel ei ole lube. Et kõik vanemad ju tahavad neid uudiseid teada sellepärast, et nende lapsed hakkavad lube tegema ja sellest see, kuidas on, üldrahvuslik huvi. Ma saan aru, et läbiv teema nende muutuste juures on see, et see eksam läheb, võib just otse öelda lihtsamaks või igatahes muutub inimlikumaks või? Ja seda on nüüd Maanteameti eksamiosakonna juhataja Tarmo Vanamõisa muidugi öelnud, et ei ole lihtsam või? Ta ei ole lihtsam, ta on loogilisem või loomulikum, sellise tavaliiklusega rohkem kooskõlas olev. See on väga hea. See lihtsus oli meie enda tõlgendus ja ma jätkuvalt ütlen, et see on lihtsam. Ma ei ütle, et lihtsam on eksamist läbi saada, aga see eksam on, me räägime praegult, toome siis kohe näite ära, on see sama, mis toimub platsil, kus sa pead tegema tagurpidi parkimist, külgboksi, neid asju. Mis siiani tähendas seda, et palun, lugupeetud õpilane, sooritage külgboks ja sul on selleks, ma ei tea, 3 liigutust äkki, mis sa võid teha. Ei mingit korrigeerimist, põhimõtteliselt ütled ise, nüüd on valmis ja siis annab õpetaja sulle hinnangu, kas sa sooritsid selle või mitte. Uue korra järgi, niimoodi, et sul on 10 minutit 3 harjutuse sooritamiseks. Et sa võid teha 8 minutit külgboksi, korrigeerida, lasta edasi, tagasi, sõita uuesti välja, proovida uuesti ja siis sul jääb 2 minutit ülejäänud harjutuste jaoks. Ja minu arust on see ammu oleks pidanud selle sisse viima. Sest ma ütlen, ma tunnistan ausalt, kõigi kuulajate ees staaži on 20 aastat ja ma ei tee iga kord külgboksi ära. Olud on nii erinevad, mul on nii erinevad autod, nii erinevad kuidas ma ütlen, tingimused. Ma ei oska kohe silma järgi öelda, et nii mu auto on 4,6 meetrit, nende 2 auto vahe seal on 5,2. Võib-olla sa sõidad lihtsalt liiga paljud erinevate autodega, et sul on meelest läinud kabariidid. Ikkagi mina 20 aastat hiljem päris tihti korrigeerin, sõidan uuesti välja sealt külgboksist. Ma sõidan alati esimese korraga külgboksi, mitte kunagi korrigeerin. Su auto on ka 2 meetrit pikk selles mõttes. Ei, ikka vähem. Et selles mõttes on see õige, et teeme asja sellise nagu päriselu käib, mitte ei nõua inimeselt, kes eksami situatsioonis pingelises olukorras peab kuskil koonuste vahel, kusjuures koonuste vahel mina proovisin, ma käisin oma abikaasaga üks päev platsil harjutamas ja koonuste vahel on palju raskem parkida, sest sa ei näe autot, sa näed just, et see teeb veel ka nagu raskemaks, et kihvt, mulle meeldib. Ja mõnes mõttes peaks olema ka lihtsam ju, ütleme ikkagi lihtsam selle sama harjutuste tegemine, sest et Maanteameti eksamit saad nüüd teha autokooli autoga, et selle, kuidas sa teed oma õppesõite, sa tead selle auto kabariist ja sul on selge, kas ta on väike Auris või suur Insignia ja siis suurem ja sa lähed sama autoga lõpuks eksamile, et see on tuttav sulle. Et lihtsus tähendabki seda, et sul on vähem pinget, sul on rohkem aega ja sa saad seal oma tempos seda asja ajada. Me räägime veel siin saates pikemalt ka sellest sõidueksamist ühes järgmises episoodis, aga sest ju mitte ainult sõidueksam, vaid tulevad ka uued teooria küsimused. Ma tahtsin öelda, et teooriast on ka muutusi palju, et peagi tuleb, kuulutatakse välja hange, et saada uued teooria küsimused Maanteametile. Kust kaovad ära igasugused küsimused, mis ei
ei ole elulised. Just, nagu et jõuame lõpuks 21. sajandisse loodetavasti. Aga uudistest viimase nädala juurest, mida veel kokku võtta, no uus BMW 3. seeria on siis avalikustatud, mida võiks oodata, eks? Auto ise ei ole ju veel väljas. Auto ei ole väljas, tuleb märtsis, 9. märtsil müügile, aga selles mõttes, et revolutsiooni ei tehta, aga tegemist on siiski ikkagi täiesti uue mudeliga, mitte mudeli uuendusega, et siin on oluline vahe. Üks on see, kus parendatakse natukene olemasolevat ja teine on see, kus ikkagi nagu see BMW ametnik, ma ei mäleta, kes oli juht, arendusjuht, ütleb, et sellise mudeli arendustöö kestab 5 aastat. Sellest hetkest, kui otsustatakse, et nüüd hakkame uue kallal tööle, kuniks ta turule jõuab. Alati, kui ma loen seda, et nüüd näiteks 3. seerial on siis laiem teljevahe, madalam raskuskese, 50-50 kaalu jaotus. Mis teil siis eelmistel mudelitel oli? Isegi hea kaalu. Eks see on natuke, jah. Raskuskese oli hea. See on natuke nagu näiteks Porsche 911, et kui sa mingit autot teinud 30 aastat, siis see pressiosakonnal läheb aina raskemaks või turundusosakonnal neid tekste koostada. Raskuskese keskmed vajuvad varsti läbi maantee ilmselt. Ja negatiivseks lähevad juba. Ei, aga selles mõttes autodisain on minu hinnangul kaunis, olen lugenud juba arvamusi, kus öeldakse, et kõike on natuke liiga palju nurke, liiga palju triipe, jooni, ma ei tea. Ma saan aru, et kui eest on natukene, seal on huvitavad sakid esitulede sees ja asjad, aga muidu on see konservatiivne ikkagi BMW. Suhteliselt jah, mootorivalik konservatiivne mootorivalik, 2 diiselmootorit. 2 diiselmootorit, aasta hiljem tuleb tõenäoliselt plug-in hübriid, aga pressiteatus vähemalt ei ole sõnagi sellest, et tuleks näiteks elektriline 3. seeria sedan, et BMW hoiab oma selle elektriautod ilmselt nagu eraldi. Uudistes oli ka see, et uue mudeli aasta BMW i3-l enam ei ole Euroopas seda bensiiniga tõrisevat väikest generaatorit peal, ehk siis range extenderit. Mis tunne on, sest et minust just eelmine nädal unistasid korraks sellest autost. No tead, see on see Windows shopping, sa vaatad neid kuulutusi, väga tore oli, et see ja nüüd võeti see assi sealt akut ära. Ja akud eriti palju suuremaks nagu ei läinud. Aga ma kujutan ette, et see range extenderi eemaldamine BMW mudelirivis viis keskmise heitmekoguse alla, mis tõttu siis need uuel 3. seeria BMW-l näed on diiselmootorid ja bensiinimootor alguses ainult valikus. Eks siis märtsis näeme ja lähme sõitma. Märtsis näeme ja lähme sõitma. Räägime veel ära ka selle, et uudistes on nüüd, teeme siia väikse pausi ära ja siis räägime hoopis uudistest lähemalt. Autotund. Lähme autotunniga edasi ja meil on nendest paljudest mudelitest, mida me siin saates oleme rääkinud ja kajastanud portaalis igal pool, siis on nüüd pandud ritta Eesti aasta autofinalistid, Eesti autoajakirjanikud on selle valiku teinud, ma loen selle ette. Uus Ford Focus, on uus Ford Focus, muidu uus Ford Focus, Kia Ceed, Kia Stinger, 2 tükki Kialt siis seekord, Audi A6, uus Volvo V60 ja Peugeot 508, et siis selline rivi. Kuule, sinu jaoks oli see üllatus ka, et need mudelid sinna jõudsid? Noh, kuidas võtta, eks ju, ma osalen ka ise selles žüriitöös esimest korda. Kas sa said nomineerida sinna ka või? Ma ei, selles mõttes pakkuda, list oli korraldajate poolt kokku pandud selle aasta uudismudelitest, mis Eestisse on jõudnud, et seal oli kõike, et aga siis pidi iga autoajakirjanik, meid on seal 18, tegema oma top 10, selles mõttes ta ei pidanud olema top, vaid 10 valikut. Mitte järjestusse, et esimene. Mitte järjestusse, vaid suvalises järjestuses. See oli ikka väga keeruline. Ma arvasin, et vaatasin nimekirjale diagonaalist peale, siit saab 10 kokku küll. Oota, kas sa ütlesid, palju seal nimekirjas kokku, palju nüüd uusi mudeleid Eesti turul umbkaudu oli mingi? Seal oli, neid oli ikkagi 10 tees, ma pakun, et 20, 30, 40, palju. Aga jube raskeks läks, kuskil 16 juures oli ikka juba selline, et aga kuidas ma nüüd, see on ju hea, see on äge, see ilmselt meeldib rahvale ja lõpuks ongi see, et
et see aasta auto minu nägemuses, ma ei räägi siin praegult nagu, et selle, kuidas ma ütlen, võistluse mingist ametlikust reglemendist, et noh, aasta auto ei saa olla ainult kõige mõistlikum ja tarbijale meeldiv auto. Selle hinnangu annab ju tarbija ise jalgadega hääletades, et võtame Amteli müügitopi ette ja palun, aasta auto. Noh, seal peab olema kõike, seal peab olema seda ägedust, seda, mis auto inimest käima ajab. Kas sellepärast tehnoloogilisi uuendusi, et sellepärast on jah sees nii Kia Ceed kui ka Audi A6, mille hinnad ju erinevad 5 korda. Ja mida juhiti mu tähelepanu, mitu linnamaasturit on selle 6 auto seas? Hämmastav. Mitte ühtegi. Hämmastav. Kas see on mingi selline autoajakirjanike loomuldane vastureaktsioon? Ma ei tea selles mõttes. Pagan, inimesed vastavad, et pagan linnamaastureid, meie nüüd küll ei pane siia toppi. Me koguneme 17. oktoobril, nende 6-ga siis lähemalt tutvuda, teha lõplik valik, aga ma pean ka tunnistama, et noh, mul kolleeg ühest teisest väljaandest ütles selle peale, et vastutustundlik inimene taandaks ennast selle peale žüriist, aga minu top 10-st mahtus siia lõppkuuikusse ainult 3 autot. Oli jah. Just, 7 tükki olid sellised, mida ülejäänud žüriiliikmed ei pidanud aasta auto vääriliseks. No, aga see on demokraatlik žürii, ma saan aru siis. Aga nüüd ongi, et kas ma olen liiga ettevaatav, liiga rajude vaadetega, eks näis. Aga ei, see valik on ju kirju. See on tõesti jah, huvitav, jah. Aga... Ja auto tulemus kuulutatakse välja vist novembris. No see on, ma mäletan, et seal on olnud nii mina kui mitte autoajakirjanik ja selline tavaline autotarbija, ma loen ennast, siis tavaline Eesti autojuht, ma olen seda vaadanud, seda aasta auto nimekirja, seal on olnud selliseid asju, mis noogutad kaasa ja saad aru, miks, kui ka on olnud selliseid parajad küsitavusi, et noh, ühesõnaga tore. Ma arvan, et tore on oodata seda, et mis siis nendest 6 valitakse aasta autoks. Kas kõige veidram nendest või ütleme kõige üllatavam või kõige selline, midagi ägedat, midagi teistsugust on Kia Stinger või? No ilmselt on Kia Stinger, jah, eks ta on nii palju kiita ka saanud ja kõigile selle auto üldine olemus see, et ta on tohutult võimas, väga praktiline, üllatas kõiki oma kvaliteediga ja lisaks ka kuidas ma ütlen, kõigest 45 000 eurot selle hind, et Kia on suutnud panna kõik olulised asjad ühte autosse. Selge. Nüüd, kui me seda räägime, siis meie stuudioakna taga natukene sahiseb vihmavesi, kui sõidukid mööda sõidavad, ilmad on läinud sügisemaks, suverehvide hooaeg hakkab lõppema. Muide, suur müüt, suur selline linnalegend, osta endale uued suverehvid suve lõpus, enne talve, sest siis on need alla hinnatud ettenägelikult siis järgmiseks hooajaks või siis osta endale uued talverehvid, siis kui talv hakkab lõppema suve alguses järgmiseks hooajaks. Tegin selle omal nahal järgi, proovisin, vaatasin Eesti 10 erinevat rehvimüüjat, valisin oma autole välja ühed rehvid. Mis rehvid? Võtsin ette Eestiski ilmunud rehvitestid. Mõtlesin, et nüüd teed majanduslikult õige otsuse. Teeme sootsa otsuse, ei hakka nii palju, kallid asjad on need rehvid. Ja siis mõtlesin, et aga ma ei sõida väga palju, ma ei sõida mingit, ma ei tea, 50 000 aastas või ma ei mingi tohutult palju, ma sõidan nagu mõistlikult ja jaotan nende rehvide elu ja peale need hinnad ära, ma maksan parem iga kuu mingi paar eurot rohkem, võtan siis need testivõitjad, Continentalid, mis oli Conti Premium Contact 5 vist või. Ja hakkasin vaatama, müüt purunes, ei ole mingit allahindlusi võrreldes sellega, kui need suverehvide testid tulid siis aasta hooaja alguses välja, täpselt samad hinnad, mõnes kohas isegi kallimad. Et võib-olla on see selle premium brändi eripärat, need ei hinnata alla, need kestavad mitu hooaega on sama müügis või mingi muu põhjus, aga igal rehvil ikka ei saa allahindlust niimoodi, et sa ootad sügiseni. Jah, võiks arvata, et see rehv on hästi suur asi, mida laos hoida, aga ilmselt paljud muidugi ei hoiagi seda oma garaažis, vaid tellivad siis kuskilt Euroopa keskladudest. Ja. Aga kui teil on teistsuguseid olukordi, teistsuguseid kogemusi, et te olete saanud väga hea allahindlusega, kirjutage meile, kui suure allahindlusega, mis tüüpi rehvid ja kust kohast ostsite,
me ei hakka reklaami tegema, aga jagame pool tarbijatele kasulikke kogemusi. Aga ohutust sõidust veel rääkides, Tarmo, sa käisid üle koolitusel, mis ei olnud päris tavaline selline järelkoolitus, vaid mingi erikoolitus. Maanteeamet kutsus mõned pressiinimesed, meid oli vist seal 10, Laitse ralliparki, kus meile tegid 6-tunnise koolituse politsei, töötajad, kes põhitööna õpetavadki operatiivsõiduki juhte hästi ja turvaliselt sõitma. Et see ei olnud nüüd selline koolitus, kus meil anti vilkuritega autot ja pidime 11 platsi peal kinni püüdma suurtel kiirustel. Kahju. Ja natuke petsin isegi. Ei, tegelikult oli see õpetas sõiduvõtteid, mille peale me igapäevaliikluses ei tule ja loodetavasti meil muidugi kellelgi ei tekigi neid olukordi, kus neid peab kasutama. Aga kui peab, siis 6 tundi hiljem olin ma palju targem ja sain kahjuks aru, kui vähe ma sõita oskan. Mis see siis on? Mis need olukorrad on, mida te seal läbi harjutasite näiteks? Väga lihtne. Kõige lihtsam põdrakatse. Või see põder jookseb teele, mis sa teed. Ja kõige suurem viga, mida inimesed teevad, on see, et rooliga kiputakse jubedalt. Pöörad kohe kõvasti. Pöörad kohe kõvasti, pool pöörad veel üle, nii et käed on ristis. Aga see tähendab seda, et auto kaotab kas juhitavuse või lähevad rattad liiga risti, et ta lihtsalt enam ei suuda seda pööret teha. Ta ei suuda põiget teha, sest et ta hakkab libisema, jah? Just, libisema, sest rehvid on risti teega. Füüsika tuleb seal tonnidega selga ja et tegelikult hästi raske oli teha seda, et sa sõidad selle takistuse poole 70-ga. Me tegime seda turvalistel kiirustel, et seal ei olnud eesmärk piire testida, et kes enda auto nagu libisema saab. Ja veerand pööret, hästi väike nõks ja kohe teine nõks paremale, ei mingit pidurit ja ta läks sellest koonustest niimoodi mööda, et täiesti uskumatu. Ja endal aju kogu aeg selline, et tahaks rohkem keerata. Just, ma sõidan nendel koonustel otsa, mul on 70, see on päris suur kiirus. See, mis mul tekkis küsimus, kui sa räägid, et veerand pööret, kas see veerand pööret on nagu kella asuti teeb, minuti asuti teeb veerand tundi, et mul on käsi on rooli külje peal ja just, käsi jõuab alla või? Just, ütleme, vasak käsi on sul 9 peal ja pöörde ajal ta läheb korraks 6 peale ja kohe tagasi 9 peale. Okay. Ja siis põhimõtteliselt sa teed kohe järgi teisele poole. Tagasi ka, et ma kraavi jõuaks, jah? Just, korras. Mitte mingit libisemist. Kõikidel autodel olid loomulikult juba tänapäevased need stabiilsuskontrollid, aga mina olin Audis, mis oli vast 10 aastat vana. Et mitte mingi kõrgtehnoloogia, tavaline standardne, kõikidel, ma arvan, üle 10 aastat vanad autodel on see peal. Ja ei mingit raamat. Siis sama asi, pidurdades, piduriga teine viga, inimesed pidurdavad liiga vähe. Proovige, hüpake 2 jalaga pedaalile, kui teil kedagi taga ei ole ja tee ei ole libe. Te saate aru, et te pidurdate ohuolukorras enam ei olnud liiga vähe. Ühesõnaga, tohutult kasulik päev, ma tean palju rohkem, ma tean, et ma pean väga palju tööd oma ajuga tegema, et see nagu kriisiolukorras suudaks säilitada mõistuse, kõik need asjad meeles pidada. Ja kõige rohkem ma tahaks seda, et kõik inimesed saaks seda koolitust läbida. Hetkel ei saa seda osta. See on spetsiaalne operatiivsõidukijuhtide koolitus, aga ma tean, et sellist koolitust on ette valmistatamas. Ja kohe, kui see on täpsemalt midagi ühesõnaga paigas, siis me kindlasti räägime autotunnis ja autogeeniuses sellest lähemalt. Selge, läheme siit väiksele pausile. Autotund. No nii, aga räägime nüüd meie proovisõitudest, mis me oleme viimasel ajal teinud ja alustame, Tarmo, sinust. Sa sõitsid ühe kindlasti mitte igapäevase sõidukiga, kes nagu välja kuulutatud Bentley Continental GT. Sul õnnestus sellega siis terve nädalavahetus ringi sõita mööda Eestimaad. Ja mõnikord on autokirjaniku töö päris raske, et tuleb teha ka nädalavahetusel. Väga raske ja me tunneme kaasa sulle kõik. Ja eriti raske on siis, kui sul ei ole mitte 1 Bentley, vaid sul on 2 Bentleyt. Kas sa 2 autoga sõitsid siis? No me panime lausa meeskonna kokku, et meil oli Paula Johanna tuli appi ja veel oli inimesi, sest et keegi pidi ka ju olema kaamera autos, milleks oli ka näiteks Audi Q8, mis meil oli proovisõidus.
et tõesti raske on talle visuaalselt nägi see välja juba nagu väga-väga kallis ja suur autoajakirjandus. Okei, alustagu, mis asi see Bentley Continental GT on? Bentley Continental GT on nüüd täiesti uus Bentley luksuskupee. Et noh, ühesõnaga, kujutate ette, väga suur auto, millel on 2 väga suurt ust, mille kapoti all on väga suur V12 mootor, ehk siis 12 silindrit ja tohutult, kuidas ma ütlen, pompöösne ja luksuslik sõiduk. Selline cruiser. Automaailmas on selle sõna GT taha peitub ingliskeelne väljend Grand Turismo. Grand Tourer. Ja ma olen selle automänguga sassi Grand Turismo. Grand Tourer, see on segusport ja luksusautost, millega saad sa vajadusel sõita näiteks ühest Euroopa otsast teise, sõidad Inglismaalt oma Monaco korterisse ja sa saad teha vajadusel väga kiiresti. Et ühesõnaga kõik olulised omadused on pandud ühte autosse kokku, mis tähendab, et selle auto hind, ütleme selle ka kohe välja, no ütleme kohe välja, siis me teame 250 000 eurot, veerand miljonit, kõige kallim auto, millega ma eales sõitnud olen. Kas on ka kõige parem auto elamus, millega sa eales sõitnud oled? Tead, jah, ma arvan, see emotsioon, mis mind nädalavahetusel valdas, need pildid, mis me sellest autost saime, Autogeeniuse lehel on lugu üleval. Isegi kui teid see auto, noh, ma tean, sellist autotestid tihti ei ole väga nagu huvitavad lugeda. Ma just peegeldasin oma tulemust, see ei tundu nagu, kuidagi ei eruta mind, sest et sealt Monacost Nitsasse sõitmine, see on midagi, mis minu elusse ei jõua. Ma tunnistan ausalt, ilmselt see ei jõua lähiajal, võib-olla kunagi mitte minu elusse. Sellepärast on ka see autoga suhestumine raske. Jah, ega ongi mina siin niimoodi vaimustunult istun ja sest mina sain sellega sõita, aga see välimus, see on Continental GT oli 13 aastat tootmises peaaegu niimoodi, et välimus ei muutunudki. No natukene ütleme tavaline xenonlatern asendus LED-iga, kõik kuju oli sama, aga uuega keerati ikka korralikult vint peale, ta jätab niivõrd laia ja võimsa mulje, et sa ei jää tänaval märkamatuks. Aga samas on stiilne, ta ei ole selline, et hiid tagatiib ja tohutud igasugused õhuvõtu avad, ei, see on väga stiilne, väga klassikaline briti luksusauto. Kas see, mis teil oli, sa sõitsid tul oli teine Bentley ka, see oli siis vana Continental? Õnnestus saada üks tore inimene, andis oma väga heas korras 2005. aasta Continental GT, millel on ka V12 mootor, meile lihtsalt võrdluseks, et kuidas on tehnoloogia arenenud ja teistpidi vaadata, kuidas üks selline luksusauto aastatega siis säilinud on. Ja ühesõnaga, ärme väga pikalt räägi. See vana sõiduomaduste mõttes või ühesõnaga see mootor on peaaegu sama hull, samas ma hakkan juba kokutama siin. Hobujõudude arv ei ole palju erinev, aga selle mootori käitumine on, et uus Bentley Continental on sportauto. Vana Continental on selline luksuskruiser. Ta läheb väga kiiresti 0-100, aga ta läheb rahulikumalt, ta ei hüple, ta ei põrkle, rooliga saab mõnusasti niimoodi natuke õõtsuda ilma, et midagi juhtuks, sa oled seal istmes, mõtled oma mõtteid. Uus on nagu midagi täiesti teistmoodi. Aga sa ütled, et sind kogu see Monaco ja Nizza teema nagu ei, muidugi ma ka ilmselt ei tee, mul ei ole ka kunagi vaja Nizzast Monacosse sõita oma ma olen kusjuures sõitnud Nizzast Monacosse Mercedes-Benz Vito tagas bussis, nii et see on minu mõttele tipp olnud Monaco Nizza teel, aga see on lihtsalt, see on nagu, kuidas ma ütlen, see on nagu kunst, et sa ju ma ei tea, kui keegi tooks ja näitaks sulle siin Eestis ühte originaal Fabergé munadest,
ikka ju tahaks näha või kui Võt ma ei taha endale, ma ei osta seda oma kapi peale. Väga hästi öeldud, ma arvan, et see ongi selliste autode probleem, et nad on natukene sellised autotööstuse selle tehnoloogia kunstiteosed, mida sa naudid siis, kui sa puudud ja näed ja oled sees ja sõidad. Just. Sellest rääkida ilmselt on nagu väga raske. Või ütleme seda, ma nägin Mona Lisat, see on pilt, kus naine vaatab ja naeratab, noh, mis asja, mõtled mingi jura, aga kui sa oled seal Louvre'is, vaatad seda pilti ja mõtled, millal see on tehtud ja vaatad seda ka ikka konteksti ja mõtled, kuidas see võis mõjuda inimestele, see on midagi hoopis muud, et sa võid kunstiteosega ise nagu olema kontaktis. Ja nüüd, kui ma näen, et sa juba kibeled küsima, et kas mingi asi või miks üks auto on 250 000 väärt või kas ta on, siis noh, ma tõin ka võrdluse, et minu jaoks, et ilmselt igal ühel läheb see piir erinevalt, et kuskil 50 000 euroni on see, kus iga lisanduv euro lisab sulle kas luksust, võimsust, turvalisust, auto suurust, ühesõnaga. 50 000 üle hakkavad need asjad asenduma emotsioonidega. Et noh, kuni 50 000 euroni saad näiteks 300 hobujõulise auto, siis paned veel 100, paned veel 200 juurde, hinnad tõusevad ja noh, kuskilt pealt 100 000 ei ole nagu nii enam ratsionaalsusega mitte midagi pistmist. No. Me ei hakka tõsimeeli arutlema selle üle, kas 250 000 eurot maksev auto on mõistlik. Ei, ma olen sul täitsa nõus, jah. Ja see on, aga see emotsioon, mis seal sees oli, see kvaliteet, saad aru, kuidas ekraan, sul on suur ekraan, eks ju, kus sa juhid kõiki oma funktsioone, saad seal puutetundlik, ja kui sa ei taha seda, sa vajutad nuppu, ja see pöörab ennast nagu Bondi filmis ringi, seal on 3 kella, seal on hõbedasest raamistatud kompass, stopper ja temperatuurinäidik. Klassikaline, 60-ndad. Jätad auto seisma, ta pöörab ette oma 3. külje, mis on silepuit ja kogu su see armatuurlaud on nagu ühtne siletühi. Väga lahedad detailid. Just, ja sellised detailid, seda ma tahangi. Ma olen alati rääkinud, et kui tulevad mingid uued, kas mingid elektriautod või mis maksavad, ma tahaksin mind nagu jalust maha lüüakse. Pangegi neid pöörlevad ekraanid, see on ju miks mitte? Ma võrdlesin, teine peaaegu sama kallis, siin on mingi 1000 eurode küsimus, oli Lamborghini Urus, see Lamborghini linnamaastur. Et ma ei teinud sellega pikka sõitu suvel, ma sain sellega korraks nagu ühel hommikupoolikul linna vahel sõita. Selles mõttes ma ei saanud testida tema sõiduomadus, kõike lihtsalt. Vaat seal ei tekkinud mul seda tunnet. Mul oli ainuke emotsioon, oli see, ma olen Lamborghinis, esimest korda elus. Aga see ei lükanud mind nagu tooli pealt maha. Bentley'ga oli see, et ma läksin kodus, parkisin maja ette, ma läksin tuppa ja ma hakkasin mõtlema, et kuhu mul veel oleks vaja minna. Ma tahtsin sealt toast jälle kohe välja tulla, sest et istuda sinna sisse, panna see mootor käima, keerata sportrežiimi, siis ta veel nagu haugub sul selja tagasi välja lase. Nagu ma läksin oli vaja käia korraks ka oma vanemate juures, sest kui see on sükke auto, siis ikka vaja. Ma läksin sinna vara hommikul ja päriselt, see ei ole kirjanduslik liialdus. Ma jõudsin sinna kohale natukene, gaasitsin maja ees ja ema pärast küsis, et tuli välja, ta mõtles, et äike on. Et ei lubanud ju täna äikest. Et täpselt need väiksed, kõik need väiksed asjad. Ma tahaks seda autot tagasi. No palju, sa ütlesid hinna ära, aga ma saan aru, et miks sa sellega sõitsid, on see, et see on Eestis müügil ikkagi. Jah, see on nüüd müügil neljapäeval, mis on siis 12. oktoober, kuupäevad on nii sassis, kui podcasti teha. Taas avatakse Bentley salong Tallinnas Laeva 2, kõrvuti Lamborghini salongiga, samad ruumid põhimõtteliselt. Ja saate minna omale selle auto osta. Ja sõita siis otsi Tallinn-Monaco. Tallinn-Monaco, ma ütlen, ma arvan paremat autot Tallinn-Monaco otsaks ei ole. Väga hea meie tänase autotunni soovitus, Tallinn-Monaco sõiduks on meil parim auto välja valitud. Väga ilus, väga tore, aga lähme siit väiksele pausile. No nii, siis meil on vist täna nüüd autotunnis 2 autoproovisõit, millest räägime, mis on maailma kõige ebavõrdsem võrdlus üldse. Mina käisin sõitmas uue Suzuki Jimniga ja kuigi need on autod, mis on teisest
erinevatest maailmatest, siis on neile ühist tõesti, sa ütlesid ennem, et neile mõlema on nelikvedu, see on tõsi. Ja teiseks, mul oli Jimniga täpselt samasugune emotsioon, et ma otsin kohti, kuhu veel sõitu minna, kui ma parksin ära vaja jätta. Kes siis ei tea, Jimny on Suzuki see juba aastakümneid olnud tootmises väike maastur. Ma nüüd ei tea, kas ta ametlikult klassifitseeritakse linnamaasturiks juba või mitte, aga tema kohta võib öelda ilma häbita maastur. Ei, ma selles mõttes, muidugi, kui sa sõidad sellega ainult linnas, siis on see linnamaastur, aga kui me isegi Suzuki Jimnyt enam maasturiks ei nimetaks, siis me läheme lihtsalt, militaarsõidukid on siis ainukesed ja just, ei, Jimny on kindlasti Jimny maastur. Ja selle sama Jimny eelmine mudel tuli välja, kui ma ei eksi, siis 20 aastat tagasi või 19, väga pikalt. Väga ammu. Aga mõnedes riikides väga popp olnud, Eestiski paar tükine leidub, aga üsnagi kole masin oli see vana Jimny ja siuke, ei taha mõelda selle peale, väga selline auto, mis nägi välja praktiline välja, et kohe ei tahagi seda sõita, ta nägi siuke ümar, pisike. Kui aga Suzuki teatas, et on uus Jimny tulemas, siis oli see just väga õnnestunud mudeli uuendus. Et see on nüüd Eestis müügil oktoobri lõpust, esimesed proovisõidu autod on juba siin olemas ja uus Jimny on väga elurõõmsa, toreda siukse positiivse hoiakuga väike masin. Väga funky on ta on. Jah, ta on siuke kuidagi väga hästi õnnestunud disain. Mina olen näinud siin Tartu Motor Show'l ja seda sinu autot ainult selle neoon, kuidas rohekas kollase värviga. Kas hall Jimny ka töötaks? Ei töötaks, et kui see osta, siis peab ostma selles värvis auto. Minu arust ka. See on nii selline, annab siukse doosi nagu positiivsust, eriti hallis Eesti sügis. Kõik, kes te olete praegult oma seda Jimny ostu taotlust saatmas, valige see värv, keegi ei vaata, et te olete lollakad. Ei vaata. Te rõõmustate kõiki, te ise rõõmustate, et nagu... Te särate seal autos. Just. See annab sellise mõnusa feelingu, et see on auto, mis on, tal on juba hästi tasakaalus kaks asja. Tal on see maastur ja see väga tõsiselt võetavus on tal olemas. Ta on siuke väärikas. Kes on nüüd, vaadake pilte, kui te ei ole näinud seda, kui teil silmes ei ole, kes on, teab, see Jimny on, ta on kandiline. Mitte, eks ju, Jimmy, vaid Jimny. Just, et guugeldama lähte. Et ta on kandiline ja kui te teate, siis need väga klassikaliste maasturite moodi, selline kandiline nagu Land Rover Defender ja Gelandewagen või see Mercedes ja G-Wagen, see klassikaline kandiline maastiku läbija. Ta nagu noogutus neile, siuke viisakas, vanadele auväärt härrastele noogutus ja ma olen teie moodi, aga samas on küll vimkad sees, kogu see roheline värv ja ta on ju väike auto, see on väike auto, mis on maastur, tal on 2 ust, tagumine rida toole on, tehniliselt võib 4 inimestel istuda, aga ma proovisõidu ajal sain teada, et kes läheb sinna taha istuma, see hakkab vihkama seda autojuhti, see on piin seal istuda, tagaistmed on sellised, ülimalt õhukesed, hästi kehva nurga all ja paneb selja valutama ja kitsas. Et kui te olete näiteks, teile peres on rohkem inimesi kui 2, siis selle auto omamine on nagu väga-väga keeruline. Sa sõidate sellega ainult üksi või 2, ma arvan. Seal saab sõita, aga see on väga ebamugav. Aga kui seal taga istmed üles panna, et seal on istutavad, siis on ka pakiruum kaob ära. Pakiruumi mahub väga õhuke seljakott ja see on kõik. Või nagu ma proovisin, väga hästi mahub sinna täpselt ära, pakivein. Kui te teate sellest kartong, veinipakk, see nii õhuke pakiruum. Kui aga panna tagaistmed alla, väga ilusasti mahub sinna spordi jahivarustus. Jimny on ülimalt ebapraktiline linnas sõitmiseks, sellepärast, et ta on väga kõrge raskuskeskmega ja see on väga pehme vedrustus, mis maastikul on super, aga linnas, teete mõne ringtee või kardate, auto läheb külje peale ümber. Ja see on nii naljakas, sõidad naerad, et selline auto on olemas. Aga see ei ole nagu miinus, sest et kui me nüüd see auto ihkab, sa vaatad esimesi tee kohe linnast välja, kuhu saaks minna nagu loodusesse, sellepärast, et tal on väga head omandused, et loodus hakkama saada. Hästi kerge. Ta on väike auto ja kaalub natuke üle tonni, 1000 kilo. Väga kerge maastur, siis tal on väga kõrge põhi ja väga head suured rattakoopad ja vedrustuse käik on suur. Ja samas on tal selline asi, mis on nagu redelraam, meil kunagi siin Karl Salumäe saates rääkis ka raamiga autodest ja raamita autodest, mis ei huvita mitte kedagi, välja arvatud neid, kes siis lähevad maastikule, kus siis all vedrustus ja siis auto, ütleme, veermik liigub vastavalt maastikule,
aga see ei painuta auto keret, kuna see raam on seal vahepeal stabiliseerib ära, et väga muretu on sõita keerulisel maastikul. Muidu sõidab auto tagaveoga, et kui drifti auto? Ei ole drifti auto, aga tal väga vähe jõudu selleks et sa võid üritada, aga seal kas vist on 90 hõbujõudu või midagi, et ei drifti. Võib-olla lume peal, jah, aga tagaveoline, mis on väga mõnus kurvide võtmiseks, nii palju kui seda jõuab teha auto, aga ühest kangist läheb siis see nelikvedu ja siis on ka aeglusti, mis on tõesti väga tore asi, kui sa otsid neid kohti, kust künkast üles saada ja aeglustiga läheb sealt palju muretumalt läbi. Ja pluss, kui oled künkast üles saanud ja saad alla tulla, on mäest laskumine ka, lased kõik pedaalid lahti, pidurid, mitte midagi ja auto tuleb vaikselt mööda väga järsku mäge alla. Ehk maastikus sõidab sube hästi, väga tore ja kõik see annab sellise tunde, et selle autoga tahaks ainult minna, et hobisid, andke mulle hobisid, kus ma elukutseline seeneline, jahimees, ma olen automatkaja, mis hobid, ma hakkan metsavahiks, ma hakkan maamõõtjaks, mis iganes tööd on vaja, et saaks ära keerata asfaldilt, sest et see on tore auto. Ja ongi, no nagu öeldud, et ta on nagu maastikuks ja mitte ainult maastikuks ka, ütleme, tegelikult ma arvan, et see sobiks väga hästi sellisele põllumehele või maal elavale inimesele, kes ei vea autosalongis väga palju inimesi kaupa. Ta on väike auto ja ta on väga ikkagi suhteliselt soodne, et ta on seal Dacia Dusterist natukene kallim, et ta on, ütleme, lõpuks ma jõudsingi sinnamaani oma arutluses, et kuhu ta langeb, ta on väga palju soodsam kui paljud teised nelikveolised linnamaasturid ja päris maasturid, ta on seal kuskil Dacia Dusterist natukene kallim, et mis on ta põhierinevus, et Duster ilmselt võidab praktilisuses ja kere ruumikuses, salongi ruumikuses, aga Jimnil on see värv, elurõõmus, selline väike lustakas minek, hästi kerge minek, et ta on rohkem selline, kuidas öelda, võib-olla mitte nii tõsine tööauto, kus Duster võidaks, aga pigem selline elustiili auto. Tunnetuslikult ma ütleks, et ta on nagu ikkagi maasturim, et sa võid temaga rünnata karmimaid kohti kui Dusteriga. Ma ei ole Dusteri nelikviolisega nüüd sõitnud. See on väga, väga võimeks, mina olen, aga kuidagi üldiselt kogu tema selle Jimny selline robustne olek, kõrgus ja need, kuidas see sõna oli, kõrgus maapinnast? Põhjakõrgus on ta väga korralik. Hans ei lubanud meil enam sõna clearance kasutada. Räägime inimestele keelest, mis nad saavad aru, et ta on põhi on maast kõrgel, sa võid sõita muretult läbi, aga lõpuks ma arvan, et peaks panema kõrvuti nüüd, et aru saada. Ma alati, kui Jimnist juttu tuleb, siis ma kõiki tüütan ühe oma looga eelmisest Jimnist, kõige ägedam, ma olen mugav inimene, ma väga tihti ei roni metsa, kus on külm ja paha ja vastik, aga aastaid tagasi õnnestus käia Soomaal, tunnen seal ühte kohaliku looduspargi töötajat, kes ühtlasi on ka Kotka fanaatik, tervitan Gunnarit, või see Kotka klubi siis liige, ja oli vaja viia Kotkaste toitumisplatsile paar kotitäid külmunud kala. Kala muuseas oli niisugune alamõõtuline, mis on konfiskeeritud kaluritelt, kes on natuke pättust teinud. Ja kuidas me läksime? Me läksime Soomaale keset talve, öösel, Suzuki Jimnyga, meid oli 3. Ühel oli tagaistmel tõesti kitsas. No võt. Meil oli järel Haagis, kus peal oli ATV. Ja me müttasime selle Jimnyga nii kaua, kui lihtsalt enam nagu, meil ei olnud mingit isu jääda kell 11 öösel kuskil keset Soomaad, ennast kuskile kraavi kukutada. Siis võtsime Haagise pealt ATV, sidusime lohisti ja need kalakotid ja siis sõitsime läbi metsa kuskile vana maja vareme peale, kus Kotkastel oli sisse söödetud nagu toitumisplats. Ja võt sellest ajast peale, ma ilmselt ei teaks Suzuki Jimnyst mitte midagi, kui mul seda kogemust ei oleks. Aga see on väga hästi kirjeldab seda, jah, et minul ka piirid tulid ette sealt, kus ma mõtlesin, et kui ma siia üksi nüüd kinni jään, siis keegi tõmba mind välja. Aga ma sattusin kõige ekstreemsem koht, kus ma käisin selle autoga. Oli nüüd väga mittavaline koht, ühe hea talumehe metsa põllusõrvas, kus ta traktoriga veab talvel puitu ja hägu välja ja see ei ole tee, vaid see on vaod, mis on täidetud oksarisuga, kuhu mu sõber oma Subaru Foresteriga ei julgenud enam minna. Ja Jimny läheb nii ilusti läbi, ta nii kerge ka, ta suudab ennast nagu edasi vinnata, kus ta enam muidu ei suuda ja ta läheb ja siis ma enam ei julge minna, sellepärast et juba tagant see Forester jäin maha ja keegi enam ei oleks mind välja tõmmanud, kui ma lõpuks oleks piirideni jõudnud, aga
ta on kerge ja hea minekuga masin ja täpselt selline, et sul lõpuks võiks olla seal aagise peal see ATV, sest et kuigi see asi kaalub ise tonni, 1000 kilo, natuke rohkem võib-olla, siis ta võib vedada näiteks 1300 kilost haagist taga. Et selline eriti väike tööloom putukas. Et hästi, hinnad hakkavad seal kuskilt 15-16 000 eurost. Manuaalkastiga soovitaks kindlasti võtta, sest sa tahad selle autoga minna maastikule ja siis sa tahad ikkagi ise teada, et kas on esimene, teine praegu või mitte, et automaadiga ma ei soovitaks, mis on ikka miinus. Seal autol on 5 käiko, 5 käik tuleb panna sisse kuskil 70 kilomeetri tunnikiiruse juures, et kui sa seal mööda maanteed lähed metsa poole, siis maanteel on sul niisugune tunne nagu lennuk tõuseks õhku, sest et 3000 pööret on nagu garanteeritud. Et see on nagu väike asi, mida seda kannatada ära, sest see auto on nii tore, kui ta lõpuks metsa jõuad. Aga ma saate lõpuks ma sõidaks korraks, mul oli üks asi Bentley juures veel rääkimata. Teine nelikpealine, nii teine nelikpealine. Siis kui sa rääkisid tagaistmetest, kuidas inimesed ilmselt vihkavad sind elu lõpuni, kui sa neid sinna topid. Ma ei küsinud ka, kas tal on ka tagaistmed ikka? Tal on tagaistmed ja tal on loomulikult luksusautole väärilised tagaistmed. Lapsed mahtusid sinna ilusti. Selles mõttes, mina ei ole väga pikajalgne, ma olen siuke 1,83 m, armastan istuda pigem ees ja üleval, et ma ei pidanud ka kannatama, et ma sõidan natuke ettepoole. Lastel oli seal väga mõnus, et istmed on nagu korvistmed, aga loomulikult hästi pehmed, sellist mõnust nahast, kõik leed tuled ümbritsevad. Aga istutasin tahaistmele proovi pärast ka sõbra, samasugune tavamõõdus nagu mina, kes ütles, et täiesti okei. Tartusse võiks sõita küll, kui oleks klaasike mingid ei, mitte kihisevad, mis kihisevad. Klaasike EXO konjakid, selline, ja mina ei pidanud ka ees niimoodi kõht vastu rooli. Et pereautona sobib küll. Ühesõnaga jah, meie autotunni siis teine tänane selline vihje teile, kui te otsite probleemile lahendust, et kui teil on autosse vaja 3-4 inimene mahutada Jimnisse, ärge seda pange, aga Bentley Continental GT-sse mahub küll, sobib. Et selline oli meie tänane autotund, aitäh kuulamast ja järgmise nädalani.